Горнай улууһун тэрилтэлэрэ өй күрэҕэр кытыннылар. Ток диэн биллэр оонньууга олоҕурбут сонун тэрээһиҥҥэ Бэрдьигэстээх тэрилтэлэрэ бары кыттыстылар. Икки ый устата хас да түһүмэҕи ааһан, тиһэх киирсиигэ икки күүстээх хамаанда таҕыста. Сиһили кэлэр материалга. Семен Сопрун директорынан духовность киинэ толкуйда оонньоо көй күрэҕи Бэрдьигэстээх сэлиэнньэтин тэрилтэлэрин кэрдиларыгар тэрийэн ыытта. Күрэх 200 тата барда. Иккилии этабы этэҥҥэ ааһан муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар түһүмэххэ икки хамаанда күөн көрүстэ. Ол курдук улуус дьаһалтатын кытта улуустааҕы үөрэх управлениетын үлэһиттэрэ тыҥааһыннаах киирсиигэ таҕыстылар. Күрэх алта түһүмэхтэн турар. Манна кыттааччылар сүрүннээн Саха сирин улуус историятыттан, культура, литература тыл эйгэтин төһө билэллэрин тургутустулар. Кыттааччылар бары да киэҥ билиилээхтэрэ көрөөччүлэри сөхтөрдө. Эрбии тииһин курдук тэҥ киирсии түмүгэр улуус дьаһалтатын предпринимательствоҕа салаатын начальнига Сахая Петрова ордук түргэн толкуйдааҕын киэҥ билиилээҕин көрдөрөн, бүтэһик түргэн ыйытыкка үгүс боппуруоска сөптөөх эппиэти биэрэн хамаандата инники күөҥҥэ тахсарыгар төһүү күүс буолла. Элбэхтик бэлэмнэммиппит, библиотекаттан элбэх кинигэни ааҕаммыт билсибиппит. Онуттан оонньуу таһыма олус үрдүк диэн ханаһыаналаатыбыт, боппуруостара олус киэҥнэр, онотон бары хайысханы барытын салааны барытын хабаллар диэн биһи сыаналыыбыт сеп. Оттон үөрэх управлениетын хамаандата бэрт кыранан хаалан иккис миэстэҕэ тигистэ. Киһи ыксаллаах түгэн ыгылыйаалар эбит, билэри даҕаны киһи билбэт буолаалар эбит. Онтон маннык тэрээһин баара сүрдээх үчүгэй, бу духовность киинигэр сүрдээх махтанабыт, кыдьыктаан киһи үлэттэн арыйар адьыйар. Онуттан маннык тэрээһиннэр буола турдуннар, өссө оскуола оҕолоругар игин куруук тахха турдуннар диэн. Кыайыылаах хамаанда 15 тыһыынча солкуобайы уу харчынан бириэмийэ тутан үөрүүлэр үксээтэ. Бу курдук өйү-санааны сайыннарар көхтөөх оонньуулары нэһилиэнньэ киэҥ хабааннаахтык ыытар баҕа санаа күөдьүйдэ. Ханна баҕар тиийэн кимиэхэ баҕар ыытыахпытын сөп. Бэлэм материал буолла. Нэһилиэккэ да баран ыытыахпытын син оскуола да оҕолоругар. Анна Семенова, Саха телевидениетэ, Горнай.